سيرادو فما درانو كانوا بربادوان كسيهو الحمدلله يري نجي أسيني كوري فرا كانوا ما فيدوانو يكوف الحمدلله جدا أنا يكوف دبر ما كيري بيستا كان تنقلنا ملس كما فيديو كان أندرا كلها كيواتا كوزور فاتين كاسيكاسي تجرا إتاعك إيسين دوا أنشيبد كاميرا دويسا نورا ما ترتي كجان تونا كدوستوانا نادا جيتا وام برباديو رابدي ميدرتيو قديست أنا متكملو شتو ميلو شتو فين أجلسا أنا أما سرّواتك كم بربادو أجي سامي هجوك فلاتشو دفيرا هجوك نام فلاتا نهيكت وانيكو برباد سواجين هذا إم برباد المونا ما تمدي أكلت لا لي سلام بس نبا في نكت أكلت فتى جنان ما في كان نمط قبل يتي عدتي ما ليات المونا ما تمدي أوبريتين تبغى كذا أوبريتين مالك فرن أبغى أنا بورو هيرنجي مالك كتير مالك ما كان تم تانتي فولا سيا ككرت برتار كيسي كامي سي واجرا ميكان سبت مالك أنا راشمت أنا اللي أنا بس جرابة كوي جراش كوني فيديو نحن بيسون نبر أنا إنه كبجار استورد نبر بجاك فش أنا متفتتين أم فيديو أنا جرى يدور بيتا أنا هولا ككوتة سيدو فلان كون جرى هجرم ما ماليت أنا إنه ما كسمة يقف عرب ستوقف عرجتي سيدا يومالي أك أنا اللي هولا أنا قلت يوم بيكن واني واي هولا أنا سوفني هولا لو كافر كبانجي أكاسيت لا دنجي هولا إجا كبا غرة كبا لو كافر كبا أجمع تكيونه تفتي أجمع تكيونه تفتي كم تيجي أنا هولا وجري دلقم ساتورت إنه أكاسيو جنجراتنا كلام مال وني سين برباد مالهم وني سين فيت مالهم داهيان دزيه ما وني سين فيت مالهم هيكا يو إسي كياس فود برباد ده إنه ستيرو واي أكلت دوما نما كيتا أكلت إنه ستيرو أتي تفيديو رسالة كموجو مختار إنجيل فيديو سالي مت وانساني سينجل جوسي مال سيجر وانساني چالتو دگان سيارين أنا ديبتي أنا فود واي أنا كيشو ما كيو جنا كاسوفتم برباد أول ما فلقي من دنوانج هيكا برباد ده متي أسي كوفيته هيكا الحمد لله فايرة سيريكو إيجا سيرادو فما درانو كانوا بربادوان كسيهو الحمد لله يري نجي أسيني كوري فرا كانوا ما فيدوانو يكوف الحمد لله جدا أنا يكوف دبر ما كيري بيستا كان تنقلنا ملس كما سيدي بسيكا ما سيديش أنت كذات فتشلش أوكامي كمودو تيجي أكفرتت نادي بس كذاس إيه نورا ما تاسكمش يوصل كذا ملس كذا عندما يملس لم تاكينو شجرين إيش بكتي كتت جاي بربادي سما براتين كتي بربادي كوفي ما نكشف بربادي فلقيش بيجست بنام سكتل السودان ما يهون من تلكونه دمو أيكون أنت أو كان ديفي سوجي تمو فيديو كان أندرا كلها كيواتا كوزور فاتين كاسيكاسي تجرا إتاعك إيسين دوا أنشيبد كاميرا دويسا نورا ما ترتي كجان تونا كدوستوانا نادا جيتا وام برباديو رابدي ميدرتيو قديست أنا متكملو شتو ميلو شتو فين أجلسا وفين أجلسا أشوفه تندي تديني سوسودا تينو أمي أقديست أره وانده كون شانشر كيو لا قالوا كان مرجو أهون نفسي اللي قبل نفسه برك فتل ما انكلكلش وي يتاكسي نكفلشالو ጫኘው አይደለም ልብሱ ደበሽ ታለው ما تيجي እንደምን ይዩ لا فايو እንደምን ይዩ ታኛሉ እንዶ ቼዝ ጋር ነው ገረ ጫፍሽን ከሽኔ ምዚው ካንቺ ነው አንቺ ጀስታ ሚስ ያቂ አንቺ በነሽ በይ ምን እንዲስ ዘወድሮስ የላትም ብለና በልና ሰው የላትም እሺ ሰው አንቺ ምን በነሽ ወንድሞች አሉ ቤተሰብ አለ ማንቺ ማንሽ ሰው አካል ማን ላከሽ አንቺ ጠበቃ ነሽ እነሱ ለምትነግሩ መፍታው ነው ተናገር ጊዜሳ ከነጎቴትን ኢስቱ ካል ሲሄድ እናሳያለን እንደዚህ ፊት አብላይ ተረባ ጠበቅ ምን ስራ ገባሽ ከሄደሽ ሰው አታገባ በአስር ዲ ተሰልፋ ገባታ እና አርገን ለክሰድራታ ለገኝ ባስኒ ሀጣ ጉርጉሩ ደንዲ ኩላ ቆበለስ ማን ኢራና ዳብሲሶ ሄዳኪ ጉርጉር ገባስ ቸርቻሮን ጭጭሪ ተከት በቸርቻሮ ቆራርጣሽ በቸርቻሮ ወይ እንደ ሽንኩርት ከታትፊና ቁጭ አርገሽ ሽጫጭ አንቺ ምን በነሽ በእኛ ማለት ነው ወደህ ነው ፈልገኝ ነው አልፈልግም አንቺ ማን ይፈልግሻል ብቻ አሁንም ምላሳችሁን በታስጥሩ ሸራችኋል ሁለታችሁም አንድ ላይ አስሬ ወቁዋ ይነርገቱ እንደሚኒ ሆስንጀ ዲዴዴት
Kin arganne maaltu mire? Maaltu mame dhamaatee dhufte kaa anastumte ana wajjinis wal lolte. Ati eega dura hayyamte? Eega dura yoo ani isin argatini badiin tiyya. Achi booda deebinaan ani illee isii barbaade. Ani malmi dhama koon argite. Taapu kasimaan isin barbaade dhabe. Yoo isi barbaade dhabe yoo deebi'e ajaja kee jalan deema. Waan ati nan jette waan na godhi jette guutuu siif adabamaa sin jedhe ture. Ati immoo waan akka namaatitti akkana guddaa wajjin haasofne dhiiste achuma jijjiiramte ati kaameraa keettee haasoftee nuyi anaasitu mooraaf deegadhiiste hin deemu jette. Daqiiqama sana jijjiiramte. Maal jechuu kun? Anaaf yaaddeen beektu kaa ofii fi adda gaafa hunda anaaf gaaf takka yaaddeen beektu. Ati ani akka kabajaan waa hunda sin jedhee waan asirraa dhisee ajjama sin jedhee ati wanti viidiyoo dhoo isaan waraabde katuma meesi ka viidiyoo illee dhoo isaan waraabee gadhiisu si. Maaliif viidiyoo gadhiisuun barbaachise? Ana heesisuuf immoo haa uummanni guutuun natti garagalee sa'inaa badaadhaa. Jaartolee fi akkanatti tumee mana ari'a. Sumayyallee waan akkanatti tumuuf jalaa baddee. Namni jedhee maqaan na baduuf viidiyoo san gadhiiste moo rakkoon kee maali? Anam mallee laale ati neeki cuuf dhuftee merra. Si hiikuu miti ilaalila. Bakka fedhe taddaan siin bittinneesse hiikamuu ati barbaadde si galee. Ani jiruuti amana kiyya na jalaa diidan jirta. Kanaaf na hiiki ana sodaachisuuf ani lakkisiin hiiku si barbaadde si jala deeman se'in. Na amma ati deemtee wacii guutuu yoo barbaadde akka sargii gaaf duraatitti miilee na baasee daggasee si geessa yoo galuu feete. Si galee? Na gabbash? Akkuma kiraatam duraan hin gorsitu yoo isin akka hoolatitti anaan hoola jedhaa turtu. Hiriyaa ta'e isin lamaa wajjin dhalatanii wajjin guddattanii isin beeku. Zaaree ሁለታችሁ አትነጋገሩም ነበር? Isin waan si fiddee dhufteef nagaranya badduu ganda keessatti jettee si fiddee dhufte. Duraan wal hundummistan wal loltanii turtan. Safara keessa si ari'an naan ganda keessa badduu mucoon durriyyee jedhanii. Dhaan heetee birri miilee na fudhatte maanguddummaan. Anarraa argatte seesa waan situ qolasitaa muka dheeraa nusin tuqu. Keechumaatii seeraan itti haasa'e. Yoo ati adaba qabaatte si adaban. Yoo ati adaba qabaatte. Dhaga'itta. Dimbariin tarii. Dimbariin tarii. Dimbaraa taphishee. Bakka hantu ta'een. Anchi naaf birreeru. Sammaashii. Raamsi kabajee siif dubbachuu ምንድን ነው ስላንቺ ችግር ከሌለ ነው ከኔ ጋር ሰው እኔን ወደህን አይሳካልህም። ሲንተሳካው እሺ የምን ሌት አለ አከለ ኦብዱ ጎረገለ ይጀጃ ወጥተሽ ራስሽ ወጥተሽ በርኪና አግባኝ ብለሽ በርኪና ዘጭ እሱ ነው ፈራሽ እኔ ለወን የመጣሽማ የሚያውቅ ያገኛል ለወንድ ልጅ ሰማሽ በርኪና ውሃ አልጠጣም ትልቅ ሰው ይሄ ህይወት ነው ይሄ ህይወት ኩንጅሩ ደጀተ ይራታ ማረ ኩንጅሩ ምን አታ ቦይና ጨጓራን ይሲ በረኪና ዲቴ ፍትስማ በራምበራው ከፈለ ኮፍደት በውበርባ ወፈት ፍራቸው ቱርቴበር አገማማ ቱርታን በልበል በና ምን አይነት ንቀት ቢኖርክ ነው ሀከም ነው አንቺ በእጃት እንግዲህ እስካሁን ዝም አልኩሽ ማን ነው አንቺ ዝም መስለሽ አላበዛሽ ታባሽ ነው እኔ ወጃክ ፈለኝ ልቀቂ አርፈሽ ልቀቂ አላበዛሽው ጭራሽ አሁን ተሳደብኛለሽ ልቀቂ ገባት አላበዛሽው ከየት አምጥተሽ እንዱሪ የምታሰድብኝ ውጪ ለላች ውጪ ሳፊደን አረብስተና ገነዲስ ልቀቂ አንወት ሁሉ ዱርዬ ገንዳ ሳፊደን አረብስተና ይማዩ ስትካተሜ ኦላላላ ልቀቂ ኦላላላ እኔ ሲንቻለ ወበርባዲ ነቱሙ ማሊፍ ነንቱም ማሊፍ አቃቆፍት ያከረታከብሻኒ ማፍነን ገነቅጦ በርባዴ ማረቆ ቀም ረቆ ቀማን ሲንቻለ አርፈሽ ትቀምጫለሽ ለምን አደፋኝም ከፈለክ ደፋ እሺ ለምረችም ዱርያን ትሽ ተሰድቢ ውጪ ወይ አስወጣት ለምረት ውጪ እንታይ መጀመሪያ ማናንጨና ሰድብኛለሽ እኔ ማቆኒ እንድትፈራይ ብዬ ነበር አንተ ደጋሚ ደብደብ ልታስፈራሪ በብር ተስፈራሪ በሷ አርፈሽ ትቀምጫለሽ ካም በኋላ ልቀቂ ከመጥቶ ምትወደኝን ሀላ ይፈልግ ነው እንጂ አንተን ፈትቼ ነው የት ሄዳለሁ? መሄድበት እኮ የለኝም። እኔ የት ሄዳለሁ? ነው ወዳለሁ በቃ ምን አስቀባጠረሽ ታዲያ? ፍታኝ ምናምን እያልሽ ለምን ነው ቤቱ ለቀሽ ሄድሽ ታዲያ? በቃ ይገባል። የት ሄደሽ ነበር? የት ነበርሽ? ለምን ትያለሽ? እዚህ ዱርዬ ጋር አንቺ ጎረቤት ነበር እኮ ድሮ በቃ ለዛ ነው እቺ እንዴ በቃ እንዴ ምን ቀም ነይ ከመተረ እሺ ከሙፈታ እሺ እንጀዲ አቺ ቦር ጋር ፈትደም እዚህ ነው ሩሞድናት እንዴ ምን ማንታው ነው ፈላጎ ዳማ ቦዶ ዋተክ አንሲ ሆነ በርባድ